Mateo, Kapitulo 12. Sa rungal daw na Sabat, nagagi si Jesus sa kumahan ng trigo. Gutom na ang sa iyong mga disipulo, kaya nagrapgusindanin mga trigo asin nagkakan. Kan mahiling ini kan mga pariseo, sinabihan ninda si Jesus, "Hilinga, ang sa iyong mga disipulo nagigibo kan ipinapangalad nagibuhol kong Sabat." Nagsimbag si Jesus, "Dahil nindu nabasa kung ano ang ginibo ni David sa kakan sa iyang mga kairiba kan magutom sinda? Naglaog siya sa templo, dangan nagkakan siya, asinan sa iyang mga kairiba kan tinapay na idinulot sa Diyos, na ipinapangalad na kakanun kan bakong padi. Uda ipanindu nabasa sa katugunan ni Moises na lambang aldaw na Sabat, ang mga padi sa templo minalapas kan katugunan dapit sa Sabat. Alagad da isinda nagkakasala, sinasabihan ko kamu, uya digdian sarong mas dakula pa kisa templo. Sinasabi sa kasuratan, pagkahirak ang buot ko asin bakong atang, kung nasabutan nindu ini, da inindu ko kung dinaron ang mayong sala. Hulit ang akin nin tao iyo ang kagurangnan kan Sabat." Naghali si Jesus sa lugar na ito asin nagduman sa sarong sinagoga. Igwadumanin sarong lalaking paralisado ang kamot. Igwaman ni nagkapirang tao na buot makakuanin dahilan nganing isumbong si Jesus. Kaya hinapot ninda siya. "Tugot daw sa katugunan ang pagbulong sa aldaw na Sabat?" Nagsimbag si Jesus, "Halimbawa ang saro sa indu igwanin sarong karnero na nahulog sa hararom na bubun sa aldaw na Sabat. Dae daw niya iyan hawason? Ang tao pa daw na mas mahalaga kisa karnero? Kung siring, tugot kang katugunan ang paggibonin marahay sa aldaw na Sabat." Dangan sinabihan ni Jesus ang lalaking paralisado ang kamot, "Unataan sa imong kamot." Inunat niya ang sa iyang kamot. Naumayan ini, asin pareho na kan sa ibong na kamot. Nagluwas ang mga pariseyo asin nagurulay kung paano ninda ikapagadan si Jesus. Kan maaraman ini ni Jesus, naghali siya sa lugar na ito. Dakol na tao ang nagsunod sa iya. Pinaumayan niya ang gabos na nagihelang. Dangan pinagbutan sinda na dais siya ipangusit. Tanganing mautoban sinabi ni Propeta Isayas, "Uya, anong sa kong surgoon? Anong sa kong pinili? Anong sa kuyang namumukan asin ikinakaugma? Ibubugta ko sa iya anong sa kong espiritu, asin ipapahayag niya anong sa kong hustisya sa gabos na nasyon. Dai siya makikiiwal o magkukurahaw, ang tingog niya dai madadangog sa mga tinampo. Dai niya babarion ang nagruyong ng bariw. Dahil man niya paparungon ang marumirom ng ilaw, magpapadagos siya sa kod na manggana ang katanusan. Asin maglalaom sa iya ang gabos na tao." Dangan din ra kay Jesus ang sarong lalaking buta sa kapula na may demonyo. Binulong siya ni Jesus, kaya nakataram asin nakahiling siya. Nagnalas ang gabos asin nagapot, "Siya daw ang aki ni David." Kan madungog ini kan mga pariseyo, nagsabi sinda, "Ang tawong ini, nakakapaluwas ni demonyo sa kapangyarihan ni Beelzebul na prinsipe kan mga demonyo." Aram ni Jesus ang mga nasa buot ninda, kaya sinabihan niya sinda, "Marurumpagan arinma na kahadean na nababanga, mawawasak ang arinma na banwaan o pamilya na nababanga. Kaya kung si Satanas ang magpaluwas kay Satanas, siya mismo mababanga. Paanong magdanay ang sa iyang kahadean? Nagsasabi kamu na nagpapaluwas ako nin mga demonyo sa kapangyarihan ni Beelzebul. Kung nagpapaluwas ako nin mga demonyo sa kapangyarihan ni Beelzebul, sa kiisay na kapangyarihan nagpapaluwas ang sa indong mga disipulo. Kaya sindaan nagpapatutuo na nasasala kamo. Alagad kung nagpapaluwas ako nin mga demonyo sa kapangyarihan kan Espiritu nin Diyos, nagpapatutuo ini na nagpuuna ang kahadian nin Diyos sa indo. Mayong makakasalakat sa harong nin sarong makusog na tao kung daingo na niya gapuson ini. Kung magapos na ini, sa kapasanan niya masasamsaman ang harong. An bakong kampisako, tumang sako, anday nagtatabang sako sa pagtipon, nagwawarak. Kaya sinasabihan ko kamo, papatawado ng mga tao kan anuman nakasaalan o paglanghad. Alagad an maglanghad sa Espiritu Santo, da ipapatawadon. An magtaram nin anuman tumang sa akin nin tao, papatawadon. Alagad an magtaram tumang sa Espiritu Santo, da inanggad papatawadon. Ngunyan, usagkod paman. An marahay na kahoy, marahay man ang bunga. An maraot na kahoy, maraot man ang bunga. An kahoy namimidbid sa bunga. Mga rimuranon, paano kamong makataram nin mga marahay na bagay? Na kamu mga maraot, hulit akun ano ang nasa puso, iyo an maluwas sa nguso. An marahay na tao, marahay man ang gibo, hulit apano ning karahayan ang sa iyang puso. An maraot na tao, maraot man ang gibo,
huli tapanunin karatanan sa iyang puso. Sinasabihan ko kamuna sa aldawon ng paghukom, ang lambang saro magtataoning kwenta kan lambang tataramo na mayong halaga na sa iyang itinaram. Huli ta kamu papatawadon o papadusahan susug sa sendong mga itinaram. May nagkapirang paratukdo kan katugunan ang sinagkapirang pariseyo na nagsabi kay Jesus, Maestro, buot ming makahiling nintanda hali sa imo. Nagsimbag si Jesus. An maraot asindaing Diyos na henerasyon nagahagad ning tanda. Alagad mayong tanda na itatao sa inda kundi ang tanda ni Propeta Hunas. Siring na si Hunas tulong aldaw asin tulong banggi sa tulak ning balyena. Siring man ang aki nin tao tulong aldaw asin tulong banggi sa irarom kandaga. Sa aldaw nin paghukom, matindog ang mga taga Ninibe sa kamahukom sa indo. Hulit asin da nagbakli kan maghulit sa inda si Hunas. Asin uya digdi ang mas dakula pa ki Hunas. Sa aldaw nin paghukom, matindog ang rena nin Siba sa kamahukom sa indo. Huli ta nagbaklay siya hali sa mga puro kandaga tanganing madangog sanaan kadunungan ni Solomon, asin uyan mas dakula pa ki Solomon. Kun minaluwas sa tao ang maraot na espiritu, minado man iyan sa mga mamarang lugar sa paghanap nin mapapahingaluan. Kun mayong nakukua, minasabuot siya, mapuli ako sa harong na pinaghalian ko. Pagbalik niya, maabutan niya iyan na mayong laog, malinig asin husay. Minaluwas giraray siya sa kamina agdanin pitupang espiritu na mas maraot pa kisa sa iya. Dangan duman sindagabos minairok sa taong iyan, kaya nagigin mas maraot kisa dati ang kamugtakan kan taong iyan. Siring kainian mangyayari sa mga maraot na kapag arakian na ini. Nagtatarampa si Jesus sa mga tao kan umabot an sa iyang ina asin mga tugang. Ituon sinda sa luwas asin buot na makaulay si Jesus. Kaya may nagsabi kay Jesus, Nasa luwas an sa imong ina asin mga tugang, buot kang makaulay. Nagsimbag si Jesus, Si isay ansa kong ina, si isay ansa kong mga tugang. Dangan itinukdo niya ansa iyang mga disipulo asin nagsabi, Uy ansa kuyang ina, asin ansa kuyang mga tugang. Hulitaan si isay man na nag-uutob kang kabutan kansa kong ama sa langit. Iyo ansa kong mga tugang, asin ansa kong ina.